Do autka nie mam zastrzeżeń, choć zdaje się, przyszedł czas na regulację zaworów. Zastanawia mnie właśnie, jaki to ma wpływ na degradację oleju. Przy okazji zauważyłem większy ubytek oleju przy takim przebiegu niż przy Mobil One Super 2000, ale to może moje subiektywne wrażenie. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R2D. Bohaterem tego odcinka będzie prezentowany samochód Daewoo Matiz, silnik 800, 51 koni mechanicznych, przebieg 98 400 km. Cel główny odcinka to sprawdzenie, w jakiej kondycji jest olej, który pracował w tym samochodzie. Inicjatorem tego eksperymentu jest Sławomir. Na ekranie prezentuje podstawowe informacje, o nim jego wiek, miejsce zamieszkania oraz preferencje dotyczące wymiany oleju silnikowego. Do laboratorium R2D trafiła taka oto przesyłka. W środku znajduje się słodki upominek, za który bardzo dziękuję. Dalej mamy list od Sławka z kilkoma szczegółami. Oraz 3 próbki. Próbka numer 1 to olej świeży, kilka informacji na opakowaniu, reszta szczegółów za chwilę. Próbka numer 2 to olej przepracowany po przebiegu 3250 km. Próbka została pobrana przy przebiegu 96 750 km. Następnie została dodana płukanka długodystansowa w ilości 250 ml plus dolewka oleju świeżego około 100 do 150 ml. I tak przechodzimy do próbki numer 3, która zawiera olej przepracowany wraz z płukanką po przejechaniu dodatkowego dystansu 1600 km. Główny licznik w samochodzie wskazywał dystans 98 375 km, czyli olej przepracowany wraz z płukanką ma przebieg sumaryczny 4850 km. Do samochodu zalany został olej Miller's Trident Professional półsyntetyk w klasie lepkościowej 10W40, klasy jakościowej oraz aprobaty wpisujemy do tabeli zbiorczej. W ramach dodatku przez końcowe 1600 km występowała płukanka długodystansowa. Jeśli chodzi o instrukcję obsługi, część powiązaną z olejem silnikowym, to wygląda to następująco. Przebieg badanego oleju to 3250 km, 85% eksploatacji to miasto, dominują odcinki nieprzekraczające 10 km, olej eksploatowany przez 11 miesięcy, niezbędna była dolewka w ilości około 400 ml świeżego oleju, przed wymianą oleju silnik był wypłukany. W ramach dodatkowych informacji Sławek napisał tak. Matiza z 2003 roku kupiłem 3 lata temu od pierwszego właściciela przy przebiegu 64 000 km. Poprzedni użytkownik bardzo dbał o auto i w specjalnym zeszycie zapisywał wszystko, co było z autem robione oraz chował tam rachunki z napraw. Jest to wersja limitowana Golden Season, charakteryzująca się dodatkowym wyposażeniem jak złote koła, tapicerka czy osłona zegarów. Silnik benzynowy 0,8 litra o oszałamiającej mocy 51 koni mechanicznych. Autko wykorzystywane głównie do poruszania się po mieście, po przysłowiowe bułki. Staram się co roku przejechać nim jakąś dłuższą trasę. W tym roku udało mi się nakręcić 1400 km z przerwą po 350 km. Poprzedni rok to trasa 1288 km w ciągu jednego dnia. Reszta to w zasadzie miasto. Do autka nie mam zastrzeżeń, choć zdaje się, przyszedł czas na regulację zaworów. Zastanawia mnie właśnie, jaki to ma wpływ na degradację oleju. Przy okazji zauważyłem większy ubytek oleju przy takim przebiegu niż przy Mobil One Super 2000, ale to może moje subiektywne wrażenie. Silnik ładnie pracuje na oleju Millersa i w ostatnim zdaniu Sławek zastanawia się, czy nie jest to zbyt nowoczesny olej jak na tak stare autko z mało wymagającym silnikiem. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Najpierw pomiar oleju świeżego, w tle podczerwień, w drugiej kolejności próbka oleju przepracowanego, na końcu próbka oleju przepracowanego wraz z płukanką długodystansową. Zapraszam do wspólnego eksperymentowania. Lepkość dla oleju świeżego jest następująca: 89,2 mm2 przez sekundę w 40 stopniach oraz 13,8 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 158.
Porównujemy ten wynik z deklaracją producenta, obserwujemy dość dużą niezgodność. Minus 8% niższa lepkość w temperaturze 40 stopni Celsjusza w stosunku do deklaracji producenta. Ale tutaj ciekawostka, zmierzone wartości niemal idealnie korespondują z tym, co deklaruje Millers w stosunku do innego swojego oleju, mianowicie Millers Nano Drive i Semi-Synthetic 10W40. Przechodzimy do pomiaru lepkości oleju przepracowanego. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego jest następująca: 79 mm2 przez sekundę w 40 stopniach oraz 12,8 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 162. Otrzymujemy zatem minus 11% zmianę w niższej temperaturze i minus 7% zjazd w wyższej temperaturze. Przechodzimy do trzeciej próbki. Olej przepracowany wraz z płukanką. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego wraz z płukanką jest następująca: 82,4 mm2 przez sekundę w 40 stopniach oraz 12,8 w 100 stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi 154, co oznacza, że obserwujemy kilkuprocentowy wzrost lepkości w niższej temperaturze i praktycznie niezmienioną charakterystykę lepkościową w wyższej temperaturze. Wszystko to w stosunku do poprzedniej próbki oleju przepracowanego po przebiegu 3250 km. Przechodzimy do kolejnego etapu badań, test bibułowy. Eksperymentujemy w oparciu o dwie bibuły chromatograficzne. Zobaczcie, jak wyglądała aplikacja kropli na test oraz kilka zdjęć zrobionych po wskazanym czasie. Oglądamy plamy z różnych perspektyw oraz przy wykorzystaniu dodatkowego podświetlenia. Wyraźny efekt płukanki. Po dodatkowych kilometrach z płukanką plama wygląda na czystszą, co może świadczyć o skutecznym wypłukaniu nagaru i osadów z układu smarowania, szczególnie istotne w starszych silnikach z zalegającymi osadami. W tak małym i lekko obciążonym silniku olej degraduje się wolniej, ale może szybciej zbierać zanieczyszczenia. Stąd działanie płukanki ma tu wyjątkowo widoczny efekt oczyszczający. Co jeszcze warto podkreślić, różnica w rozmiarach plamy może świadczyć o zmianie właściwości powierzchniowych oleju po zastosowaniu płukanki. Większa plama sugeruje m.in. niższe napięcie powierzchniowe lub lepszą zdolność penetracji w strukturę bibuły. Może to wynikać z obecności dodatków rozpuszczających zanieczyszczenia lub poprawiających dyspersję. Czyli różnica w rozmiarze plamy może oznaczać, że po zastosowaniu płukanki olej łatwiej rozprowadza się po silniku, lepiej wypłukuje zanieczyszczenia, ale też może zawierać więcej rozpuszczonych osadów, które powinny być następnie usunięte przez wymianę oleju. Przechodzimy do podczerwieni, rejestrujemy widma, oceniamy poziom degradacji oleju przepracowanego, odejmujemy widmo oleju świeżego od widma oleju przepracowanego, żeby sprawdzić poziom zmian w wyniku rzeczywistej eksploatacji. W pierwszej kolejności próbka z płukanką. Bardzo mocne sygnały potwierdzające jej zastosowanie, piki w miejscach, które są nam znane z poprzednich eksperymentów. Teraz próbka oleju przepracowanego po przebiegu 3250 km
Mamy potwierdzenie zanieczyszczeń, stąd decyzja o zastosowaniu płukanki wydaje się mieć swoje uzasadnienie. Procesy oksydacyjne i nitrooksydacyjne w normie. W oleju doszukujemy się zanieczyszczeń w postaci niespalonego paliwa. Podsumowując, jakość końcowa tego oleju po wskazanym przebiegu 3250 km to 81%, czyli w tego typu silnikach przy takim rodzaju eksploatacji wymiana po przebiegu 3000 do 5000 km ma swoje uzasadnienie w otrzymanych wynikach. Sławek po tym przebiegu dodał około 100-150 ml świeżego oleju plus jeszcze płukankę, co zadziałało najprawdopodobniej odświeżająco na olej przypracowany i przebieg dodatkowego dystansu 1600 km wydaje się, że był pod kontrolą. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie, z góry dziękuję za aktywność na kanale, bo jest ona bardzo ważna. Komentarz, łapka w górę, subskrypcja kanału to sygnały dla mnie, że prowadzone eksperymenty spotykają się z Waszym zaciekawieniem. Zapraszam osoby zainteresowane udziałem we wspólnym eksperymentowaniu do kontaktu mailowego, znajdziecie go w opisie filmu. Dziękuję wszystkim patronom kanału za wsparcie inicjatywy prowadzenia eksperymentów na platformie YouTube. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do tego grona. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!